Shalom, man bandu kerina Moria. Sekaligus, selamat HUT Moria pe-64 tahunken. Senin, 18 Oktober 2021. Mari sipuji Tuhan bas kita ngelakoken PA paksa enda. Alu rende kita Kitab Ende-endenta 381, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati, njaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, Bapa, bas kesempaten rikut ukur suruh si iberekenndu man kami, ngelakoken PA paksa enda. Pengarapen kami arah pemasu-masundu. PA enda erdalan alu mehuli, ras i bas idengkehken ialoken kami katandu. Pengasup kami tole, ncidahken kemulianndu, nalsalken kemulian ras kiniulin Tuhan bas kerina dampar geluh kami. Ertoto kami bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, 1 Petrus bindu 4 ayat 7 seh ayat 11. 1 Petrus 4 ayat 7 seh 11 nina Kata Dibata bagenda. Pengurus si mehuli kerna pemere Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. I babo si kerina, sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sabap keleng ate namburi melala dosa. Metemuilah kam alu la jungut-jungut. Sekalak-sekalak, selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, si iberekenNa erpalasken lias ateNa, arus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinilah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Jesus Kristus. Ia me si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Temanta ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Alu tujun gelah Moria meteh dirina e me pengurus si mehuli kerna pemere Dibata. Makeken ras ngajarken kegeluhen si mehuli man anak-anakna. Enda ihubungken ras anak GBKP berintegritas, berkarakter Kristiani. Njuah-njuah man bandu kerina Moria, ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Jadi, adi sidah ndai jenda, maka ipersingeti kedungen si nasa lit enggo ndeher. Erkiteken kita nggeluh enda ibarat hidup dalam sebuah garis lurus. Adi erdalan ndai bas sada garis lurus, semakin lama kita berjalan, maka la banci lang, akan semakin dekat kita ke tujuan akhir, ku garis finish. Bage me kegeluhen enda. Jadi, kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna, enda banci mengacu ku bas pendungi jaman. Kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken, banci pe enda mengacu ku bas akhir kegeluhenta secara pribadi. Sabap erdekahna kita ndalani kegeluhenta tengah-tengah doni enda, tambah umurta, semakin lanjut usianta, mahanca ngukah erdeherna kita ku paksa kematen e. E maka nina, ketika Tuhan masih memberikan kesempatan itu bagi kita, tanggung jawabta nina temanta, sicidahken kemulian Dibata e i bas kegeluhenta. Guna banci ngasup ncidahken kemulian Dibata e, la banci lang nina kita ngasup engkuasai dirinta. Si peteneng ukurta engkai. Moria si kelengi Tuhan, salah sada wujud hakikat kesegambarenta ras Dibata bas dirinta e, dirindu diringku, kita kerina ibereken Dibata kehendak. Ibereken Dibata sura-sura. Ada kemauan, ada keinginan. Lit ukurta, ada pikiran kita. E maka, dunia enda nawarken erbagai-bagai hal si idah meriah, pesenangken. I bas situasi si e nina, la banci lang sebagai kalak Kristen. Gelah terina kemulian Dibata e bas kegeluhenta, harus kita ngasup engkuasai dirinta. Ngasup kita peteneng ukurta. Gelah kai? Bas bage buena tawaren-tawaren si nawarken keriahen, kesenangen, keindahen sara doni e. Ula min sempat kita tergoda ku je. Sentabi tekem lit pernah ibahan turi-turin ngeri, turi-turin. Bas sada wari nina, ilakoken me ada perlombaan anjing. E maka jarakna labo ndauh, hanya sekitar 500 meter me labo ndauh e. E maka enggo pulungna ndai, ia puluhen biang ndai untuk berlomba, gila. E maka enggo erbaris ia. Bage start nina, erlumba ia biang ndai. E maka aturna, ya, adi 500 meter nge lo sempat 3 menit, lo sempat 5 menit enggo seh. Timai 10 menit, 20 menit, 30 menit, la seh sada pe garis finish. Kai kandu si jadi? Erlumba kuduru kerina biang ndai. Kepeken sepanjang kiri kanan perlombaan ndai, bas dalan ndai. Enggo benteri panitia je daging, tulan-tulan, sop, kai je kerina bage la, ikan. Sanga kiam ia agehna. Agehna ndai, maka labo ku garis finish ia kiam. Labo ku garis akhir, tapi ku kiri kanan. Sada pe la seh ku ujungna, bage me kira-kira. Jadi, sentabi bage ban kami analogina, bage me kita enda. Tawaren ton doni enda sebuena. Ula min e mahan celana kita fokus ku kai si mehuli, kai si padanken Dibata, erkiteken kedungenna si nasa lit enggo ndeher ndai. Maka teneng erkiteken kai. Konteks surat enda, kalak Kristen sangana ngenanami kiniseran, kesusahen si mberat erkiteken kinitekenna. Lit kalak bas kesusahen perbahan e, banci lanai tenang, ban biarna, ban khawatir, lanai tehna kai man bahanen. Rasa khawatir, ketakutan yang luar biasa itu banci menghambat kalak lanai ngasup ertoto. Justru nina, adi ngasup kita peteneng ukurta, e me hanca situasi tidak akan mempengaruhi kita. Darat boleh kacau, tapi hatita, pikirenta tenang. E maka, bas si uga pana pe ngasup kita terus ertoto man Dibata. E maka nina, gelah menguatken kita ncidahken kemulian Dibata e, la banci lang nina, terus kita ertoto. Sikeleng-kelengken, sampat-sampaten, sitata-tatangen sada ras si debanna. Alu bage nina, i bas kita sikeleng-kelengen e, i je me kita radu-radui pengasup, nehken dalanken si ngena ate Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Ras nina, metemuilah kita enda alu la jungut-jungut. Alkitab sangat menekankan menjadi tuan rumah yang baik man kalak si deban. Jadi metemu e banci enda kita si ngalo-ngalo kalak si reh ertemu e ku rumahta, kalak si reh kesilang ku rumahta, menjadi tuan rumah yang baik. Termasuk pe kita sebagai tamu, menjadi tamu yang baik. Soal ika kalak tekam, enggo ka ia tamu melala ka pandangenna, enggo ka ia tamu melala ka junggut-junggutna, melala ka tuntutenna. Jadi tekam enda tupung kita sebagai tuan rumah atau sebagai tamu, sitempatken dirinta alu mehuli, e pe penting. Jenari nina, singet maka kita enda selaku pengurus si mehuli bas pemere Dibata si pelain-lain. Adi Paulus katakenna, perpulungen si nterem e desken ringring si erbage-bage bas sada kula. Man banta sekalak ibereken Dibata kengasupen, talenta-talenta si erbeda-beda rikut kengasupenta, rikut payo kap Dibata. La banci lang sipergunaken e, sipakeken e, guna kai nina? Guna kiniulin kalak si deban. Ertina, apapun yang Tuhan berikan di dalam kehidupan kita, itu tidak berhenti hanya untuk diri kita sendiri. Tapi siinget, ada tanggung jawab di dalamnya. Maka la banci lang sipergunaken, sipakeken e. Maba kiniulin man banta, bage pe maba kiniulin man kalak si deban. Gelah kai nina? Gelah ras si e kerina nina ndai, ipuji kalak Dibata arah Jesus Kristus. I bas simakeken pemere-pemere si ibereken Dibata e, dua hal si ikatakenna jenda e me ngerana. Bas kita ngerana, bas kita nuri-nuri, melasken kata ras si debanna kerina. Sibelaskenlah kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari, ertina kata-kata si membangun, kata-kata si menyejukkan, kata-kata si pepalem pusuh, kata-kata si pegegehi kiniteken kalak man Tuhan. Labo kata-kata si mpekitik kalak si deban, si ncedai pusuh, si peturah luka bas kalak si deban. La bage kata-kata si belasken kita, tapi kata-kata si positif. Ras nina, adi lit bereken Dibata kengasupen banta guna nampati, sisampati kalak si deban alu gegeh si ibereken Dibata man banta. Ertina bagenda, siinget, bas lit gegehta guna nampati e, labo kepeken erkiteken kita e, lang. Labo erkiteken beluhta, labo erkiteken pentarta, tapi siinget, kai si banci bahan kita nampati kalak e, erkiteken Dibata kap e. Semua oleh karena Allah. Semua oleh karena pemberian Tuhan. E maka, adi siinget e tekam, bas kai si banci silakoken man kalak si deban, penampat-penampat kai si banci sibereken man kalak si deban, itu tidak pernah membuat kita tinggi hati, sombong, metuda, lang. Justru, adi Paulus katakenna, kelebihen-kelebihen si ibereken Dibata man bana, erbahanca ia semakin merendahkan hati di hadapan Tuhan. Peteruh ukurna, sabap kai nina, kuinget kugejap. Justru bas kelemahenku, bas keterbatasen, bas kekurangenku, banci melala kubahan, labo erkiteken beluhku, erkiteken gegeh kuasa Dibata. E maka bas kelemahen keterbatasenku, i je me kepeken idah luar biasa gegeh kuasa penampat Dibata e. Bage Moria si kelengi Tuhan, sicidahken kemulian Dibata i bas kegeluhenta. Janah enda pe banci sebagai sarana ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabunta, gelah ia pe menjadi anak si berintegritas, berkarakter Kristiani. Alu bage seisi jabunta tetap ngasup mencidahken sinalsal kemulian Tuhan bas kerina dampar, perukuren, pengerana, perbahanen, sikap, cara, bage pe perayaken-perayaken kegeluhenta. Tuhan masu-masu kita, ndalanken sura-surana ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Bapa, enggo dekeken kami katandu bas paksa enda. Kam masu-masusa gelah tersuan katandu bas geluh kami, kam nampati pegehi kami, guna makeken ras ndalankenca. Ertoto kami bandu, bas gelar Tuhan Jesus pematang geluh kami. Amin. Mari sendesken persembahenta alu rende kita, Kitab Ende-endenta 315, siendeken ayat si pemena saja. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku. Ermengkah kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas pertoton kami. Bas gejapken kami bage belinna keleng atendu, bage simparna ras sampurna pemerendu man kami. Pengataken bujur e icidahken isehken kami pe. Arah persembahen si enggo idesken kami paksa enda, pasu-pasulah Bapa. Mere ukur kami bas paksa enda enggo ka dengkehken kami katandu, si ngingetken kami guna tetap ncidahken kemulianndu bas kerina dampar geluh kami. Pegehi kami ndalanken katandu e, gelah sura-sura Tuhan kerna kami banci tetap ilakoken kami. E maka bas kerina situasi kami pe, la pernah mahenca la kami nggeluh bagi si surakenndu. Justru bas situasi si uga pe, arah gegeh kuasa si ibereken Tuhan, arah kepentaren si iberekenndu, ngasup kami nalsalken kemulianndu. E maka Moria si enggo menjadi orang tua tunggal pe, i bas penatang-natang penampat Tuhan, ngasup ia dalanken tanggung jawabna. Moria si enggo denga jabuna, ngergai perbulangen tengah-tengah jabu, ngasup tetap dalanken tanggung jawabna alu mehuli. Moria si langa ngaloken pemerendu tuah anak tengah-tengah jabuna, teridah bas kesabaren, pengarapen kiniteken si paguh, bage pe bas kinisaran arih ukurna ras Mamre bas jabu. Alu bage Tuhan, arah e pe sinalsal kemulianndu tetap teridah. Janah Moria si paksa genduari lit i bas perben erkiteken lit anak jabu enggo leben ngadap ku Tuhan. Bage pe si lit pinakit erbangkel bas daging kula tah i tengah-tengah anak jabu. I bas penampatndu, la ia kote, la ia labuh. Tapi megegeh paguh ia ngasup ndalani kegeluhenna. Arah e pe icidahkenna sinalsal kemulian Tuhan bas geluhna. Bapa, ajari kami makeken waktu si ibereken Kam guna ncari erdahin erusaha ndatken kebutuhen geluh kami, pasu-pasundu pe. Maka aluhken kami tole rejeki bas Kam nari. Tuhan, tetap pasu-pasundu pengurus Moria, runggun sektor, erdahin pelayanan si ipekendu ngasup ia ndahikenca. Serayandu sebagai seksi Moria pe pasu-pasu Kam. Maka ia pe tetap ergiah-giah ukurna, njemba kerina Moria tengah-tengah runggun enda. Dalanken tanggung jawabna sebagai warga gereja, sebagai anak-anak kekelengen Tuhan. Bapa, temani dage kami bas gedang-gedang wari kegeluhen kami, pimpin ajari. Gelah bas kerina si ilakoken kami, perukuren pengerana perbahanen kami, teridah me kami kalak Kristen si tuhu-tuhu. Tek kami, keleng atendu belin man kami, pengasup kami engkelengi diri kami, engkelengi keluarga kami, Engkelengi perpulungen Tuhan. Engkelengi Tuhan. Alu bage, malem ate kami, meriah ukur kami. Sabap i bas kerembaken kami ras Kam, i jem pepalerndu terus perkuah atendu man kami kerina. Kam si Mada Kuasa si megajangna, tangkas man Tuhan kerina si ibutuhken kami bas geluh kami. Pasu-pasundu kal kami terus. Kuhindu Bapa, sempurnakenndu pertoton kami. Erkiteken isehken kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si mengajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami oba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.